Kedamtang Phaikuni niphai 6 arni Diphu Lumding kacheleng atovar akung kedo kilometer 8 along kedo Lumbajong Baptist Church ningkan 25 nangchoksi Ruptalin asengkan talonpon. Bangso Ruptalin asengkan katalonpon along jaimek ateng pen adap apor ahut Pastor Bijoy Timung pen Lumbajong Baptist Church alama ingthurponsi Reverend Lawrence Ingti pensi mei ahongjai ingpuponlo. Bangso Ruptalin asengkan katalonpon along jaimek ateng pen adap apor ahut Pastor Bijoy Timung pen Lumbajong Baptist Church alama ingthurponsi Reverend Lawrence Ingti pensi mei ahongjai ingpuponlo. Bangso ahut tovar suding anta Hemphu si aphan eraplo. Isi a-Samuel angdengpi 7 angdengso 12 along pen athepi enponlo. Kechengsi ajaimek Ruptalin katalon along Deacon barim Babu Tisso pen mei chariponsi NKBA Executive Secretary Reverend Benting Teron pen arnam alam thanpon. Labangso Ruptalin katalon along Lumbajong angkang kadokave mondoli 19 an phaponsi nini apharman katalon padoponlo pusi mondoli Pastor Bijoy Timung pen thanpon. I program si thikponlo, lapen alohi do nelitum hobha Executive Secretary atum lapen Convention Executive Secretary atum aphansi speaker kephaponlo. Lapen nelitum Diphu area do-an amondoli keja atum lapen pastor atum aphan ta lapen mondoli 19 an nelitum keparjutang do, lasi lahai kadokave aphan ta nelitum pini lapen penap aphan kephatang do. Lapen program abangke nelitum ningkan 4 aphrang pensi laso program pathikponlo, arnam ahirjume pen nelitum kari kemang atengsi pini arni abang, pini pen penap an abangke nelitum laso program kebi long apot nelitum ning arongpiklo, churupiklo. Ning arong abirta nanglitum aphan kechipi angthek lake nelitum Lumbajong Baptist Church, dak Lumding Road, 8 kilometer Terang arong ahavar along. Pini an ningkan 25 nelitum labangso Ruptalin amei nelitum ingniponlonglo. Lasi ning arongpiklo. Lasi dak arleng kachetong penang itum kachopha ateng pen vangvangbomlo. Non ma itum estimate ateng bang 500 an kachetongji aphan itum chophaponlo. Lasi nelitum vangbomlo. Lasi nelitum aprogram abangke non baji 10 ansi itum chengponji. Pen kachopha alohi ateng pen dam alangtum tame chingrum-etlo. Kechengsi arni Ruptalin asengkan katalon along arnam ahirjume pen ajok nelitum akemang mate kachophapon ateng pen nangkachetongdun ajok arnam aphan kero piponlo. Lapen bangso Ruptalin asengkan katalon long apot sitame kero pipon. News report, Karbi Anglong Live.